Marek Wnukowski, Kłótnia na tablicy. Pewnego dnia w szkole, wieczorową porą, kłótnia się zrodziła, aż wstrząsnęło szkołą. Kłóci się plus, dzielnik, iloczyn, różnica, a świadkiem tej kłótni jest szkolna tablica. Każdy z nich dowodzi, że jest najważniejszy, że udział w działaniach innych jest ciut mniejszy. Konflikt się rozwija, pachnie rękoczynem, mało się nie pobił, minus z iloczynem. Gąbka z kredą wybrnąć chcą z tej sytuacji, lecz nikt ich nie słucha, wciąż bronią swych racji. Plus twierdzi, że w liczbach rządzi dodawanie. Wziął kredę i kreśli działania na ścianie. Iloczyn mu na to: o nie, to mnożenie ma większe znaczenie, skąd już to bredzenie? Na co minus odrzekł: a ja głośno krzyczę, minus najważniejszy jest w matematyce. Iloraz odburknął: ale z was jelenie, królową liczenia jest zawsze dzielenie. Na dobre trwa kłótnia, co rusz słychać krzyki, iloraz znów wrzeszczy: dzielnik ma wyniki. Aż wskaźnik rzekł basem: dość hałasowania, koniec już tej waśni i przekomarzania. Uciszcie się wszyscy, natychmiast, w tej chwili, bo chcę wam powiedzieć wszystkim, moi mili, zanim zasiądziemy do wspólnej kolacji, że żaden z was nie ma tak naprawdę racji. To tak jakby stwierdzić, że w tygodniu czwartki liczą się najbardziej, a nie poniedziałki. Lub środa jest ważna, nie tak jak sobota. Przecież takie tezy to istna głupota. Bo suma, różnica, mnożenie, dzielenie jednakową mają rangę i znaczenie. Nie można być dobrym tylko z dodawania, bo to wbrew logice. Zjedli? To do spania! Cześć! Za tobą ponad 2 minuty wiersza Kłótnia na tablicy, napisanego przez Marka Wnukowskiego. Z panem Markiem poznaliśmy się dzięki stronie wierszykidladzieci.pl, co zaowocowało naszą współpracą. Zachęcam także do śledzenia kanału na YouTube Markowe Piosenki i Wiersze dla Dzieci. Znajdziesz tam m.in. wokalną interpretację usłyszanego przed chwilą wiersza. Polecam. Link oczywiście gdzieś w opisie lub w komentarzu. Opening i ending utworzone z sampli udostępnionych przez użytkownika Matthew Forrest na looperman.com. Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.